dag og hérna mér langar að þakka unglegarhreyfingunum aftur eins og flestir hingað til fyrir að halda þennan frábæra viðburð og frú Vitsi og rektornum fyrir frábæra erindi. Það er skemmtilegt að María kom inn á dönskun áðan vegna þess að ég var einmitt í Danmörku í 2 mánuði hérna að gera BS-verkefni og ég tek undir orð frú Vitsar hérna að læri dönskum og segi fólk í kringum okkar að læra dönsku. Ég sat ólst upp í Bandaríkjunum og lærði þar leyndi ekki dönsku. Nema í eitt ár, ég flutti heim til Íslands þegar ég fór í 10. bekk og það var alveg bagalegt þegar ég átti sér að fara að einhver samskipti í Danmörku og allir að vissulega tali ensku þar en já, læri dönsku. Mér langaði aðeins að koma inn á það sem að rektornum kom inn á sem fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Samkvæmt henni þá munum framlög til háskólastigsins aukast úr tæpum 41,6 milljörðum árið 2017 í 44 tæpa 0,4 milljarða árið 2022. Þetta eru cirka 2,8 milljarðar. En aukningin rennur þó ekki beint rekstur háskólanna heldur að mestu leyti til annarra verkefna svo sem byggingar hús íslenska fræða. Sú uppbygging nauðsynleg og brýn en þar að leiðandi rennur aukningin umrænta ekki til rekstur háskólanna og skila sig þar að leiðandi ekki beint í auknum gæðum náms fyrir okkur nemendur við íslenska háskólanna, við íslenska háskóla og skila sig bara litlu leyti til samfélagsins. En menntun bætir samfélög, eins og komið var inn á hérna í mjög góðum ræðum. Ef við skoðum þetta framlag til Íslenska háskóla, með tilliti til kostnar og byggingu hús íslenska fræða, þá kemur ljós að aukningin til háskólastigsins, rekstrargrundvallar háskólastigsins, engin árið 2017. Og minna en milljarður á ári til ársins 2022. Minna en milljarður á ári. Vitið hvað það vantar marga milljarðin í kerfi til þess að við náum þessu umræta markmiði hérna, meðalltalið Norðurlandana? Það eru 16 milljarðar sem gefur okkur svolítið góða mynd að því hvað vantar mikið upp á til þess að við séum samkeppnishæf. Og þannig að Danmörku þá vantar þess að þá eru framlegin per nemenda í íslensku háskólakerfi það byrja 65% af framlegin á hvern nemenda í dönsku háskólakerfi og það ekki með tilliti til lánsjóðskerfisins eða styrtakerfisins þar sem ekki hér lendis. En það sem meira eins og var komið inn á, þá erum við undir meðalagi þegar kemur að samanburði við ríki, önnur ríki OECD. En til hvers ættum við að setja metna í það að efla háskólakerfið okkar? Ef við getum verið undir meðalagi í áraraðir, til hvers að setja metna í að efla háskólakerfið okkar þegar við getum talað endalaust mikilvægi öflus háskólakerfis ár eftir ár og sérstaklega fyrir kosningar? Án þess að efna nein lofar að ná neinum markmiðum. Jú, það vegna þess að menntun bæti samfélagið. Aukin framlög til háskólakerfisins og öflugra háskólakerfi skila sér til nemenda að formi bættra gæða náms þeirra en skila sér líka til samfélagsins að formi nýra lausna við vandamálum sem við stöndum frammi fyrir í samtímanum og sem við vitum ekki hver verða í framtíðinni. Og þegar við eflum ekki háskólakerfin þegar við kjósum að halda eða bæta ekki upp niðurskurð sem varð á erfum tímum þá glötum við tækifærum til þess að efla samfélagið og hverju gjalda það jú þessir tæplega 20.000 nemendur við íslenska háskóla sem að sæta hugsanlega og mjög líkla verri gæðum í námi þeirra það líka samfélagi heilt og við sitjum eftir svolítið eins og svala í rausum
þetta metnaleysi stjórnvalda þegar kemur að endum kemur niður á okkur og það gerir okkur verið stakkbúin til þess að takast á við áskorun samtímans eins og Svala söng þarf samt aðeins smá kjark og þor það kemur bráðum ég veit það en ég veit það samt í raun ekki ég get bara vonað og ég ætla að halda áfram að vona þangað til að öll vonar úti